Nelimen Sami Miet Sopi. Nelimen ke Sami Vangjer Ronghangpi. Aphrangsi TK News ahin pen pa-ove online dance contest kapatupon thek apot nelitum ahin pen choro parpiklo. Nelitum banghini second position mate hini angdeng kelong apot kadokave nangkesupport dun ajoinelo. Lasi TK News kelang rat atum do-an aphan ta choro parlo. Kardom. Kardom, nelimen Klarbon Timungpi, neli rong lake West Amri Tenalung arong henlo. Neli nanglitum aphan eson mate isi anong-e neli nangkachepaklangji do, neli lake online dance competition mate kachepatedun TK News channel along kachepatedun a-prize, first prize kelongdun laso tangka si neli nanglitum aphan nangchepaklangji do, lake 3000 henlo neli kelong. Nanglitum aphan nangpaklang ponpo neli. Lalo, suri, jo, lang, 1000, 2000, 3000. Lahenlo neli kelongdun atangka mate kachepatedun first neli kelongdun atangka lahenlo. Lapen nanglitum aphan kelang arat atum aphan an sitame neli ning aklong pen chorolo lapen ning chingsamlo, nang support atum aphan an sitame, lapen TK News in charge a-judge atum aphan an sitame neli nanglitum aphan ta chorolo, ning aklong pen ning chingsamlo, sorry, ning chingsamlo. Lapen nanglitum ta ansose kebipon thekji, kelun kekan kebipon thekji aphan sitame neli ahin pen hirjume dolo, kardom.